обох странах словенско-польскей границе по старочия жила скупина людї, хторих в Польску називали Лемковя, а на Словенску Руснаци. Осуд польских Лемков бол мимориадне траґiцкий. По другей световей войне єдну часц з нїх депортовали до Совєтского звязу. Тих, хтори остали, чакало в рамци акциє Висла в року 1947 насилне пресидленє до дедин к нємецким границиям, дзе в каждей обци могли быц найвяц три лемковске родины, алебо их чакала смрц. Аж по рокох боло ясне, же Лемков стигол крутий колективни трест упленє нєправом. 28. марца 1947 бол тотиж на уземи Лемковчины забитий заступца министра обраны Польска ґенерал Карол Свєрчевски. Ако ся нєскор указало, Лемковя з тим нємали нїч сполочне. По 10 рокох Лемков ай Українцов сице реабилитовали, але до своїх дедин ся могли вратиц иба ти, хторих дом нє бол збураний. Ай тен си вшак мусели купиц од нового польского власнїка. Доднес на своїх бивалих поземкох нє можу ставац доми, лебо земе, поля, луки, леси патря штату алебо новим маїтельом. Наприєк снагам о ликвидацию а асимилацию Лемков ся од западних польских границ вратило од року 1956 више 5000 Лемков домов к словенским границиям. По рокох польска влада узнала нєправосц насилних депортациї Лемков а Українцов з их поводних мєст. Историцке кривди уж нє може направиц, а так ся снажи подпоровац аспонь их културне подуятя. Єдним з таких є Медзинародни фестивал народностних меншин а етнїцких скупин з назвом Свет под Кичеров. Кичера є вшеобецне поменованє русинского а лемковского верху. А тенто фестивалови свет тентораз завитал ай до обце Куров на Словенску, хтора є иба пар километров вздялена од границ з Польском. Наш руснаків у 1947 році депортовано з Карпат на західні землі. І мы сьме придумали, же будеме ратовати наш фолклор. Тото было можне аж по 89 році, по трансформації в Польску. І мрія наша была така: робити фестивал през руснаків на заході, то так, якбы кущок будовати хыжу від крыши, від даху. І сьме подумали, же нам треба тоту хыжу будовати від фундаментів. Фолклор, але і фестивал, коли я хочу бесідовати про руснаків, про лемків, про їх траґедію, про красны горы, про архітектуру, то не мож бесідовати, коли їм не вкажеме Лемковины, не вкажеме церков, не вкажеме нашых гір. І сьме придумали на 60. річницю депортації акції Висла, же зорґанізуєме фестивал на Лемковині і цілый світ привеземе ту, жебы їм тото вшытко вказати. Зачали теда будовац помиселне мости. Први медзи Лемками, висидленими на западне границе Польска, а тими, хтори ся вратили на поводну Лемковину. А други медзи Лемками з польскей страны а Русинми зо словенскей. Пре субор Кичера з Польска бол импулзом к взнїку више 40-рочный субор Куровчан. А так кроки фолклористов вєдли до тейто иба 15 километров вздяленей обце. Куров ся на вельку славу хистал ако ся патри. Фудбалове игриско ся поступнє премєняло на амфитеатер, дзе во воєнских станох боли приєстори пре учинкуюцих зо штирох светадїлов. Затяль прихадзало до Курова иба публикум, але вобец нє лютовали, же пришли скор, ако ся зачал кройовани сприєвод фолклористов обцов. А то ще скоро сте пришли. Ще ні? Я иба позерам таке, як сом так. Але дома бабе. Но, нєх ся вам пачи, лижичку си зоберте. Дякуєм. Но. Каждый може прийти, хто прийде таль по драги, каждого ту шумні привитаме и каждого понукнеме. Кельо сте того наварили а кеди? Днеска рано од 9:30 годины а по 100 порций шыткого. 100 порций мачанкы, 100 порций капусты, 100 порций, аж 200 пирогох можна, бо з 20 кілох мукы. Можеме потом ай з того. Правда, же? Колачі, шыткы ше понукнете. Але я трошку ище менєй. То лем помаленьку, то помаленьку. Prvýkrát sme tu, ale máme taký zvyk, že chodíme po folklórnych festivaloch, a tak sme teraz zistili na internete, že v Kurove je niečo, tak sme prišli do Bardejova, do kostolíka v skanzene a teraz sem. Tu sme ochutnali mačanku na hornom konci, bola fantastická. A teraz sme prišli sem. Добра капуста. Výborná. Дякуєме. Цале село ся запоїло до приправы фестивалу, прето же не да ся то зробити лен же бы то робили членове субору, але хвала Богу, в Куровей су добрі люде, хтори єднодухо пришли а споїли свої силы а єднодухо зробили цо было треба. Жены робят пирогы, субор выступує, хлопи поставили станы, єднодухо кажди ся запоїл як мог, люде попретали сепанци боїска, повыберали вонка што ся дало а так вызера тераз село. Кажди ся бавит а кажди ся запоїл. Ай ты си ся запоїл? А што єс зробил ты? Нїч. Пред обецним урадом чакали на свою хвилю влайконосичи. Будова зоз значенїм „Вистава“ лакала отвореними дверами домацих ай госци. В Куровей жиє около 500 людзей, але днеска почитаме же прибуде ту 3000 людзей. Так же є то урчите прилежитосц, коли ся навщивят а придут ай можно ай споза гранїц. А наозай пришли. Вигласила сом розгласом же будзе у нас медзинародни фолклорни фестивал а обчаня ся красне запоїли, напекли колаче, наварили мачанки, пироги, капусти, просте абы ся ту навщевнїци цитили вельми добре а абы видзели же Куровчаня су погостинни. В сале, в хторей биваю схудзе и свадьби, тентораз згромаждили то, чим скрашую своє биваня. Тото су таке ручне праце, таке наших обчанох. Хцеме презентовати шиковносц рук наших людзей. То су ткане покровци, гей, велька взорка, вишиване, чи настєнкы, чи таке гребеняры, образы. Фестивалову наладу пред обецним урадом наводзовал субор Куровчан. Пред 42 роками зме заложили тот субор Куровчан. Но а зме думали так, як кажди субор, но, рік, два, но, можно кед 5 рокы потримац, так є то досц. А наш тот субор уж 32 рокы. А што є дуже важне, же молодеж ся горне до Куровчана. Тоты молоды хлопци, дївчата страшно хочут утримовати тоты традициї. Але кед чловек иде з нима в автобусе, они цілый час спивают, а спивают наше и українське писнї. Просте мают к тому взтях. А взтях к своєй обци маю нєлен фолклористи, але ай шицки обивателя дедзини, ай ти, хтори ту уж нє биваю. Наплно ся то преявило и при томто фестивале. Вари нє було дому, дзе би нє пекли, нє варили, нє нукали. Хто дома вари пирогы? Мамка, бабка. А ви сце в Курове нагодов? Мы ту сталь похадзаме, але бываме инде, але ту фурт придеме на навщеву. Мате ку кому? Нє маме, але ище маме ту хыжу и родичох ту маме похованых, так же фурт ту придеме на навщеву до Курова. Фурт ся нам ту пачи. Сладке пироги найвяц хутили дзецом, а хлапи си заса пришли на своє на горном конци при мачанке, хтору зме шытко робили сполу, нє сама єм робила. А на чим? На чим? На губах, на кобаси, на юшки, на шолдра. А што люде повідают? Добра? Же выборна. То уж є другый меджинародный, можна повісти, світовый фестиваль. Світ приходит до Курова. Придут суборы зоз штирьох континентів. Будеме ту видіти окрем главного субору, то є Кичера зоз Польска, з Леґнїци. То є субор Лемків, хторы были выгнаны на западны землї, но а там они почувают свою идентичносц ище до днеска. Но, окрем того, придут з Тайвану, з Ираку, з Южней Америки, з Руска, Осетинци. Єдним словом, 12 світовых суборів народностных меншин. То будут кажда заступовати нє штат, але народностну меншину тей країны, з хторей они придут. Орґанизує то польска влада. Но, але кед тераз ту нє є нїякы гранїци меджи нами, так я тому директорови того подуятя, яке триват два тыжнї, єден тыждень на западным Польску, то є там, де были выселены, другый тыждень ту, де їхнє коріня. Но так чом бы сте зоз Криниці 15 километры до Курова нє пришли? Но так пред двома роками першый раз пришли, мало то фантастичный оглас, но а тераз уж ся заведе така традиция. Кажди учинкуюци субор кройованого сприєводу мал свойго сприєводцу. В руках хлапцов бул назов країны а влайка. Podľa starých slovanských obyčajov hostí v strede dediny privítali chlebom a soľou. З выходу, з западу, зо северу і з югу схаджают ся русины, українці до нашого Курова. Но што може быти краще або присвідчивіше, же кедь ся зыйдеме а бесідуєме тов істов бесідов, шпіваме тоты істы шпіванкы, маме тоты істы обычаї. Так же вітайте у нас як кровны. Дякуєме за запрошеня, за призваня, небесом за прекрасну погоду і даруєме вам тепер тот пропорець, тот символ власти в весільным оршаку, яко символ власти над нашым фестивалом на тот єден ден. Poľsko, Irak, Indonézia, Kolumbia, Česká republika, Tajvan, Srbsko, Amerika, Rusko. Takíto sprievod si v Kurove naozaj nepamätajú. Exotika sa miešala so slovanskými piesňami. Vengan a bailar, turistas, vengan a esta tierra linda, vengan a bailar. Niektorí si zo sprievodu dokonca odskočili na kapustu alebo koláče. Vraj im všetko chutilo. Členovia súborov sa pomalým tempom presúvali o niekoľko kilometrov za dedinu, na futbalové ihrisko, ktoré sa tentoraz premenilo na amfiteáter. Hostia si zatiaľ mohli prezrieť múzeum, do ktorého exponáty Kurovčania kupovať nemuseli. Všetko, čo tu bolo vystavené, bolo z ich domov. Kroje na všedný deň i na sviatky, postroje na koňa, žehličky, váhy, svietniky, ale i peniaze z prvej republiky. A v lade nechýbali okrem drobných aj americké doláre. To všetko boli pamiatky na život v tejto dedine. K nemu patrilo i vysťahovalectvo za prácou do Ameriky. A potom dlhé roky prichádzali do niekoľkých domov americké dôchodky. Aj zvonce mali v hospodárstve svoju funkciu. Тото были на коровы, они мали каждый инакший голос, же пастыр, хтори пас корову, він уж знал голос своєй коровы, де она ся находит. Гей, тото было тиж на коровы, так званы шелепакы. То є уробене дома. Дома де? Дома. У ковача або дома? У ковача, у ковача. Каждый сам, не. Або и ковач, то єдно. Каждый бача мал таку палицю, яко она мала и тоту функцию таку, же кед задзвонил, так овці ся згромаждьовали у нього. Тото, што мам на собі, то ся зове чуга. То єм здїдїл по своїм дїдови, якого уже не запамятал. Холошні є по моїм оцови. То я си памятам, як він їх шил, бочкоры, то уж новше зробил небіжчик Адам Калашев. Точно так, як были тоты стары, бо тоты стары уж пару за тых 38 роков, што зо субором, так уже єм asi пятере поторгал тоты бочкоры. Improvizovaný amfiteáter s drevenými lavičkami nestačil. Počasie bolo priaznivé, a tak si diváci sadali rovno na trávu. No len do chvíle, kým nezaznela hymna Európskej únie. Довольте ми привитати вас на красном другом рочнику Медзинародного фестивалу „Швит пришол до Курова“. Мам надію, же тоты страны швіта, котры до вас приїхали, днеска вас розвеселят. Ako prvým patrilo javisko členom domáceho súboru Kurovčan. Но, прошу дівку, жебы пришла выкупити нашого когута! Но, як ніт, та подме когута обісити! Ти си когут на шыбені, нема крайцара в кишені. Хто го хце поминдровати, муши го поціловати. О, когуте, когуте, за кого висиш? Ганча Петрикова выкупити когута! Мы зме, як руснацькый ансамбль, зачали глядати контакты з Руснаками на Словеньску, жебы, наприклад, будовати наше танці, робити, я єм сам історик, етноґраф, зберав єм фолклорный матеріал, танці, співанкы, обряды Лемків. І треба нам было глядати чоловіка, котрый нам поможе тото вшытко зааранжовати на сцену. І ту зме нашли люди, котры нам помагали. Навязали зме контакт з академіком, паном професором Мушинком. І дуже нашых програмів побудованы на основі нашых фолклорных матеріалів. Вшытко зачало ся од ансамблю, субору Кычера, лемківского руснацького субору, якый засновав єм 20 років тому. 5 років пізніше, в 96. році, Кычера придумала фестиваль Світ під Кычером. Втовды то ся іщы звало Европа без границ, на якый запрашали зме ансамблі меншых народности з цілой Европы. Пару років пізніше, в 2001 році, Кычера была принята як член СЙОФ, Міжнародной рады фолклорных товариств при ЮНЕСКО. І од того часу зачала барз дуже їздити по світу. До Мексику, до Перу, Індонезії, Іраку, Ізраеля. А тераз тіто їх партнери прияли позваніє а пришли до Польска і на Словенско. Väčšina divákov folklór z ďalekého Iraku videla poprvý raz. Vystúpenie členov folklórneho súboru z Indonézie kládlo dôraz na rytmus. Inú exotiku navodili tanečníci z Kolumbie. Tanec pripomínal let vtákov. Моя любо мамо. Súbor z Kejušan z Českej republiky priblížil svadobné obrady. Третій раз. Другий раз і третій раз. Про пять ран Христовых. Про пять ран Христовых. Перві розолята. Перві розолята. Жебы сте нам рачили. Жебы сте нам рачили. Одпустити. Одпустити. Чим сьме ся вам провинили. Чим сьме ся вам провинили. Бог най вас благословить. І мы вас благословиме. Майте ся раді. Выховавайте своі діти так, жебы ся о вас так добрі старали, як вы тераз о своіх. Жебы ся Богу модлили, до церкви ходили, а на свій родный язык нигда не забыли. Пре мене найдолежитейшый є русиньскый субор зоз Чех, з міста Хомутова. Я был при його згоді і вшыткы сценкы зоз живота Русинів, на Хомутовску. Подля моїх сценаріїв ідуть. Они до конца не знали, же суть Русины, ся представляли з Румунска як Словакы, а я їх присвідчив, же вы несете нияке ваше коріня є в Камянці, в Орябині. Так уж пару раз были в Орябині, в Камянці, но а їх бесіда є точно така, як і они бесідують. Тото є муй ансамбл цілый, є нас 20. Волате ся? З Каюшан. По нашій родній обци, небо дедині, што зме мали в Румунску, бо мы скоро шицко зме ся народили в Румунску, в дедині з Каюш. А так зато мы гвариме, же з Каюшан. А вернули сте ся? А пришли зме до Чеськословенска. Першый транспорт пришол в 47. року, а мы пришли остатнї в 49. Так зме ту през 60 рокы. Nádherné farby a obrazy na scéne poskytol súbor z Tajvanu. Južanské rytmy priniesli so sebou tanečníci zo Srbska. Celkom iný štýl ponúkli hostia z Ameriky. Pri vystúpení tanečníkov z Ruska diváci doslova zatajovali dych. Ансамбль народного танца «Дети гор». Откуда вы? С Осетии. Это где? Кавказ, Россия. Сколько километров? Много. Где-то 3500 километров. Ну, пока в Италии были. С Италии сюда два дня. А от нас до Италии мы ехали пять дней. Как долго ты танцуешь? 6 лет. А сколько тебе? 12. А ты? 8 лет. А тебе? 14 лет. Obrovský aplauz zožali nielen Rusi, ale všetci, ktorí pripravili toto skvelé podujatie. w rozstrzelanej chacie. Rozpaliłem ogień z rozwalonych pieców, pieśni wyniosłem węgle, naciągnąłem na trzask gigantów błękitną płachtę nieba. Będę malować od nowa wioskę w dolinie. Święty Mikołaju, opowiedz, jak tu było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły konie. Święty Mikołaju, opowiedz, jak tu było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły. A on nie chce gadać ze mną po polsku. Z wypalonych źrenic tylko deszcze płyną. Hej, ślepcze, nauczę swoje dziecko po łemkowsku. Będziecie razem żebrać w malowanych wioskach. Hej, ślepcze, nauczę swoje dziecko po łemkowsku. Będziecie razem żebrać w malowanych wioskach. Święty Mikołaju, opowiedz, jak tu było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły konie. Święty Mikołaju, opowiedz, jak tu było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły. No niesamowite. Panie Maćku. Panie Leszku, co pan tutaj robi w tej wyziębionej, opuszczonej chałupie na Łemkowszczyźnie? Ten opuszczony dom to efekt akcji Wisła z 1947 roku. Oczywiście z tych terenów wysiedlono około 30 tysięcy ludzi. Krzywdząc ich ogromnie na tereny północnej i zachodniej Polski. Tak, Łemkowie byli dość spokojni tutaj w czasie wojny. Nie tylko nie było waśni, ale Łemkowie pomagali Polakom. Szczególnie kurierzy, nie tylko kurierzy podhalańscy, ale właśnie łemkowscy, jak Węgrzynowicze. Tak, Jan Peregryn. To były takie znakomite osoby właśnie związane z tym, że przeprowadzali tutaj ludzi. Właściwie nawet paradoksem jest to, że te wysiedlenia prowadził człowiek przeprowadzony przez Jana Galika. Jana Galika. I on jako jeden z nielicznych tutaj pozostał na tym terenie. Dzięki temu. Panie Leszku, może ruszymy takim dawnym kurierskim szlakiem, jak posiedzimy sobie trochę w tej zimnej chałupie. Może ktoś przyjdzie, jakaś gospodyni i przyniesie nam strawę, na przykład tą merindzię. Tak, słynne takie zawiniątko, chleb wybierany w środku i pakowany masłem. Ale też masło, bundz, także to była taka wałówka na drogę zarówno dla tych kurierów, jak też dla ludzi, których oni przeprowadzali. Tak, i był to taki normalny posiłek pasterski. Всемогучий і всюди присутній Господи Боже мій, благослови їх на цю дорогу, бо Твоє єст царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. No, panie Leszku, mamy merindiu. Możemy iść na kurierski szlak, tak jak podczas II wojny światowej, ale lepiej dla bezpieczeństwa oknem, a nie drzwiami. Panie Leszku, dlaczego tych Rusinów nazwano Łemkami? Prawdopodobnie od słowackiego słowa lem, które oznaczało lecz. I tak nazwali ich sąsiedzi, czyli Bojkowie. I ta nazwa została przyjęta przez nich już od pierwszej połowy XIX wieku, zaczęła funkcjonować. To jest tak zwana cerkiew karpacka. Najstarsza w Polsce. Zachowana, tak. W 1813 roku część cerkwi przeniesiono tutaj znad rzeki i Tak, 150 metrów przetoczono na balach. Dołączono do części, która jest z przodu. Słyszałem, panie Maćku, że tu na wieży tej świątyni znajduje się interesujący dzwon z 1615 roku. Rzeczywiście jest to dzwon, któremu przypisywano magiczne właściwości. Miał on bowiem rozpędzać burze. wspaniałe, fenomenalne ikony i ta najważniejsza część w każdej cerkwi, ikonostas, ten pochodzący z pierwszej połowy XVIII wieku. Wydaje mi się, że tutaj część jest chyba przesunięta. Tak, rzeczywiście ikonostas to powinna być taka jednolita ściana z czterema pasmami przedstawień. A tu mamy tylko dwa górne. Koronacja Matki Boskiej i 12 apostołów, a powyżej scena ukrzyżowania. W środku Chrystus na krzyżu, po bokach Maria i święty Jan Ewangelista. Zaś obok nich mamy proroków ze Starego Testamentu. Panie Maćku, jak to się stało, że ta część ikonostasu znalazła się tutaj z tyłu, za ołtarzem? Był to wymóg liturgii rzymskokatolickiej. W prawosławiu za ikonostas może wejść tylko pop, zaś w religii rzymskokatolickiej musi być dostęp do ołtarza. Ale szczęśliwie się zdarzyło, że ten ikonostas tutaj Tak, zachował się. Zachował i ocalał, bo nie podzielił losu wielu innych, które były ze świątyń przecież usuwane. Jesteśmy we wnętrzu tej starej, maleńkiej, XVI-wiecznej cerkiewki. Tak, ona została dostawiona do nowej cerkwi i teraz stanowi zakrystię, ale kiedyś rzeczywiście był to odrębny kościół, przepięknie wymalowany około 1607 roku. Tego typu zdobienia nazywały się dawniej Biblią Pauperum, czyli Biblią dla ubogich. Czyli dla wszystkich praktycznie. Tak. Był to komiks, ale komiks dla ludzi umiejących czytać i pisać, bo wszystkie te sceny są podpisane. To, co jest też ciekawe, to jest tak zwana aktualizacja. W tym czasie, w XVII wieku, bardzo często używano do przedstawień nie strojów antycznych, tylko strojów ówczesnych. Czyli ja zwróciłem uwagę szczególnie tutaj na wjazd do Jerozolimy. Chrystusa, gdzie on jest ubrany w strój ludowy, a także patrząc na Jerozolimę, przypominają mi się tutaj rodzime, lokalne Tak, budowle, budowle zamkowe. Zamek nowosądecki właśnie jak chociażby w tym miejscu. Panie Maćku, to jest chyba największa, najwspanialsza ikona, tak, w tej cerkwi. Ikona przedstawiająca tutaj sąd ostateczny. Pochodzi z XVII wieku, z początku XVII wieku. Rzeczywiście jest to tak zwany straszny sąd. U góry aniołowie zwijają rolkę nieba, tak jak to jest w Apokalipsie. Jezus sądzi żywych i umarłych. Poniżej stoi jego tron. Pod tronem ręka trzyma wagę. A te takie Tak, diabełki. Diabełki to taki element Ciągną w dół. Ludowy, taki, można powiedzieć, troszeczkę humorystyczny. Tak, tutaj mamy węża grzechów. Diabły niosą grzechy poszczególne. Oczywiście. I na dole mamy potępionych, tak, którzy wpadają do piekła. A gdzie są ci szczęśliwi? A szczęśliwi są po drugiej stronie, udają się do raju. Raj tu jest wyobrażony jako takie koło. W środku mamy Matkę Boską na wielkim tronie, a powyżej mamy hierarchię świętych. A apostołowie? Oto tutaj są wyodrębnieni. A ten cały rząd, tak? Tak. Przepiękne miejsce, panie Leszku. Panie Maćku, jestem zachwycony i zauroczony, ale daleka droga jeszcze przed nami. Tak, pójdźmy, może spotkamy jakiegoś Łemka, który nas przeprowadzi przez granicę. Szlakiem dawnych kurierów. мистецькій програмі взяли десятки творчих колективів та виконавців з усієї України. А гостями свята стали люди з Польщі, Сербії, Австралії, Сполучених Штатів Америки, Канади, Молдови та Росії. Я си заспівав, далеко м'я чути, аж до того села, аж до того села, де я маю бути, аж до того села, аж до того села, де я маю бути. Смотрите ся, яка красна фраїрка ваша Наця, як пава. Та ци я той пес, же мя не хцеш, та зато то докаты возьму, што істе не тако, як то є. Нашто ми ся муж став? Што ми з него? А смотри, якый якраз, як фраз. Під час відкриття фестивалю, вітаючи його організаторів та учасників, голова Тернопільської обласної державної адміністрації Михайло Цимбалюк висловив переконання, що «Дзвони Лемківщини» є тим святом, яке об'єднує лемків усього світу і вже давно здобуло міжнародний статус. Мені дуже приємно, що сьогодні приїхали нас підтримати представники, як вже сказав Михайло Васильович, більше ніж 10 країн світу, з усіх областей нашої держави. І приїхав Михайло Васильович Вишиванюк, тому щоб підтримати тих людей, які є лемками і сьогодні проживають на території Івано-Франківщини. Ми сьогодні озвучили таку прекрасну ідею, що тут ми будемо проводити не один раз в рік фестиваль. Це буде постійно діючий музей під відкритим небом, де буде представлена культура всього лемківського народу. І кожен район Тернопільщини збудує свій будиночок, і ми тут зведемо вже найближчим часом вулицю відомих лемків. Сьогодні Ольга Бенч, це заступник міністра культури і туризму України, є прекрасна лемкиня, яка підтримує такі фестивалі вже більше ніж 5 років. Сьогодні це 12-й фестиваль на теренах Монастириського краю, і ми вже до слідуючого року плануємо тут звести вулицю відомих лемків. Ми плануємо, щоб фестивалі проводилися і під час зимових святкувань Різдва, це і різдвяні колядки на лемківській мові, це і великодні, і весняні гаївки, це і свята Івана Купала, і інші наші християнські свята. Тому що лемківська культура несе з собою біль, яку вони пережили 44-46 року, і радість, що саме ця земля дала їм друге життя і друге дихання. Лемки розкинуті по цілому світу, але сьогодні вони приїхали, тому що є бажання зігрітись лемківською ватрою, побачити один одного, почути і передати прийдешнім поколінням. Тут безперечно, що є сьогодні значна група лемків з Франківщини, адже лемків Франківщини населення десь представляє коло 15%. Це значна кількість населення. У Тернопільській області більше, кожна п'ята людина є лемок. І це надзвичайно прекрасний народ, згуртований, дружній, впертий, який, от, уявіть собі, що приїхали з одними куферками, нічого не мали, але мені дуже подобається фраза, що мало спали, рано вставали, пізно лягали і здобули, знайшли себе. І слава Богу, що наша українська земля, тернопільська земля, франківська земля, львівська земля, бо в основному вони живуть на території трьох областей, стала їм другою батьківщиною. Це дуже важливо. Так що такі фестивалі потрібні. Це наш дух, це наша нація, це є ми, український народ. Приємно здивований розмахом свята та його доброю організацією і народний артист України Іван Попович, давній друг тернопільського губернатора. Він каже, побував на багатьох фестивалях в різних країнах світу. Українським здивований особливо. Артист підготував для виступу на фестивалі спеціальну програму, де включені не лише хіти, а й давні лемківські пісні. Я вам скажу відкрито, не кривлячи душею, коли я в'їжджав сюди, на цю територію, я єдиний раз був на, ну, був багато на лемко-фестивалях в Америці, але був в Польщі на лемко-фестивалі. Ну, коли в'їжджав сюди, я думав, якось воно щось, бідося якась буде, так, ледве-ледве. Ну, коли я сюди заїхав на оце обійстя, то, ви знаєте, мені душа краялася, сльозу пустив, скажу вам від щирого серця. Боже, Боже, які вони молодці. Не віриться, що наші люди отаке можуть зробити. Геніально. Моя мила задрімала, гой задрімала, я заспав. Кийсь ми Фрацик з капелюха, гой з капелюха перко зняв. Я си думав, же то зняла, гой же то зняла мила моя, а то зняла стародавня, ой, стародавня фраїрка і так далі. Аби забезпечити громадський порядок, на фестивалі працювало 190 правоохоронців. Безліч наметів виїзної торгівлі не давали людям можливості зголодніти, а народні умільці тішили своїми творами око цінителів. Тамара Приходько, Сергій Куриляк з Тернопілля для каналу. На жава, же я не на жава, коровам травичкы. Же я не на жава, же я не на жава, коровам травичкы. 13-й рік поспіль в урочищі Бичова Монастириського району співають, танцюють та веселяться. Тут відбувається традиційна лемківська ватра. Незвичний лемківський говір, автентичні українські однострої, народна музика та співи. Усе це фестиваль «Дзвони Лемківщини». Цьогоріч на етнічне свято з'їхалося більше 30 тисяч людей з різних куточків не лише нашої держави, а й світу. З'їжджаються люди зі всього світу, об'єднуються лемки, любляться. Тобто я щаслива, що я лемкиня, горжуся тим, що передаю молодому поколінню лемківську говірку, лемківські народні пісні. Тут піднімається цей тонус, ти вбачаєш, що тут радість, благополуччя і натхнення. І так хочеться постійно приїжджати в це місце, любуватися, приходити святиням цим і зустрічатися з своїми людьми. Лемківська ватра – це вибух українського духу та націоналізму, кажуть гості фестивалю. Для тих, хто хотів відпочити від танців та співів, на території урочища продавали етнічні сувеніри. Згадку про свято можна було вибрати на будь-який смак. Це і вишиванки, і вироби з дерева, і розфарбований за народними мотивами посуд. Багато їжджу цими фестивалями, сама вишиваю. І помаленьку. Ми є народні майстри, у нас йде породинно вже сьоме покоління. Вжиткова посуда, макітри, миски, глечики, тарілочки, горнятки, все самі робимо. А ось пан Віталій з Косівського району приїхав на фестиваль із дримбами. Такий своєрідний музичний інструмент чоловіка навчив виготовляти батько. А тепер цим мистецтвом захопився внук. І грати не важко, виготовляти важко. 83-річна лемкиня Стефанія Новацька щороку приїжджає запалювати ватру. Сама жінка майстриня, виготовляє українські однострої. У її колекції більше 20 народних костюмів. Розумієте, як я пов'язую кожен костюм? Оце я його назвала, ви бачите, червоний у лузі, червона калина похилилася. А чому червоний? Тому я пишу, червоне — це любов, а чорне — це журба. І ще символізує червоне. Коли повстанці боролися, проливали кров на чорнозем, оце червоний. Червоний, чорний прапор, то мало люди знають, символізує пролиту кров на чорнозем. Політики також не втрачають можливості повеселитись по-лемківськи. Співають народні пісні, куштують запашні страви та живуть у наметах. Дуже добре, що насправді є можливість не тільки лемкам приїхати сюди, перейнятися цими позитивними емоціями, набратися цих позитивних емоцій і насправді відчути оцей весь колорит української культури. Ми в такий спосіб декларуємо, що ми є, і ми намагаємося зберігати нашу культуру, наші традиції. Бо, повірте, дуже складно через там 60-70 років, власне, збиратися і все рівно зберігати ту автентичність, яка була народжена нашою землею, котра сьогодні не знаходиться, на жаль, у складі України. Я знаю, що цей фестиваль лемківської пісні вже існує 13 років, і я маю величезну приємність, що я вперше тут був. Це з одного боку дуже погано, що я тільки так пізно приїхав, але я з другого боку є величезна в мене радість, що я побачив, наскільки добре вміють лемки тримати свою ідентичність, наскільки тут зібралися лемки з усіх куточків, де вони є, живуть зараз і розселені, як вони добре і дуже так, знаєте, акуратно зберігають свою, так якби, традицію, свою вишиванку, свою пісню. Ті, хто хоч раз побував на фестивалі фестивалі «Дзвони Лемківщини» обов'язково приїдуть в урочище Бичове і наступного року, переконані люди. Завдяки життю у наметовому містечку, чистому повітрю лісу та запальним народним мотивам на два дні можна відірватись від загазованості міст і відпочити душею та тілом. Цепра! Зато ти, столяре, зато ти, столяре, куплю собі вепра. Ци єси ми жона, ци не господиня, оп, оп, цен, цен, ци не господиня. Два тижні минуло, хижа не метена, оп, оп, цен, цен, хижа не метена. В середу рано стала та й позамітала, оп, оп, цен, цен, та й позамітала. А в четвер прийшли купці сміття купувати, оп, оп, цен, цен, сміття купувати. Давали мі штири ринські, я не хотіла взяти. Оп, оп, цен, цен, я не хотіла взяти. Ой, ти мила, ой, ти мила, милосердна. Ой, ти мила, ой, ти мила, милосердна. Ти коня сідлала, за домом їхала, аж до Верна, аж до Верна. Ти коня сідлала, Дай Боже здоровя, дорогі мої лемочкы, лемкині, лемчата. Як мі повідала мама, як німці пришли до Мацины Великой, і німець хотів штоси од ней, чи качку, чи яйця, чи штоси, не могли ся нияк зрозуміти. І она повідать: «А, бздий мя гев, як буду головом в пецу». А німець: «Вас, вас? Мене, мене і куму мою, видиш, гаде, же знаш». Давно ся не виділи два кумы, єден до другого: «Што нового?» «Та ниц, ся мі сино женив». «Но і што?» «Та мав юж 50 років, біду мав з ним, чипив ся горівкы, добрі, же го якыса взяла». «А яка?» «Та по інтернету нашов. Повідали, же має 90 на 60 і на 90. Ото якыса моделька видно». «Так моделька, видів бы єй. 90 кіля вагы, 60 років і 90 долярів пенсії». Но і ще бы вам повів єдно, але мі казали, же то діти повно, але може не зрозуміють. Лемко студент здає іспит по біології, тепер добить інституту. А юж професор набрав шыткых. Юж му більше не треба, треба дашто дати таке, жебы тот не знав одповісти. Но і повідать так: «Знаш што, як мі повіш, то поступиш, не повіш, то не поступиш». Хробак зо землі вылазить. А як того хробака назад до дзюры запхати? А студент быв лемко, зметикував. Повідать, треба го розтягнути, посмарувати клейом, почекати, як высохне. Обернути, посмарувати клейом, почекати, як высохне. Тогды тот хробак стужіє і запхати го до дзюры. Професор ся задумав, повідать так: «Заран придеш за відповідьом». На другый день приносить му книжку екзаменаційну, там величезно написано 5. І 20 долярів. А 20 долярів то од моєї жінкы. Дай вам Боже здоровя. До другого року. Бавте ся весело. Лемківськый гумориста Миколай Прибила. І мы вам жычыме лише руки, чого си того не видять, а сонце й далі ся в горах ховать, та лемки чого си того не видять. А доля лемківська, а доля лемківська, зойде з води. І рядом стежку, і рядом стежку до своєї родини. Она ся сміха, она ся сміха до каждої дитини. І веде то дєцько, і веде то дєцько до Лемківщини. Лемки за тими вежками сумують, і часто до них ночами приходять, і каждый си гора з ними погадать, а потім життя на його пропадать, і каждый си гора з ними погадать, а потім життя на його пропадать. А доля лемківська, а доля лемківська, зойде з сходи. І гляне стежку, і гляне стежку до своєї родини. Она ся сміха, она ся сміха до каждої дитини. І веде то дєцько, і веде то дєцько до Лемківщини. А доля лемківська, а доля лемківська, зойде з сходи. І гляне стежку, і гляне стежку до своєї родини. Она ся сміха, она ся сміха до каждої дитини. І веде то дєцько, і веде то дєцько до Лемківщини. Доля лемківська, доля лемківська, зойде з сходи. І гляне стежку, і гляне стежку до своєї родини. Рідкісна етнічна група лемки із Сербії, Словаччини, Польщі та України зібралися на Тернопільщині. Їх скликали «Лемківські дзвони», так називається Всеукраїнський фестиваль народної культури. Люди ладні долати сотні кілометрів задля того, щоб почути рідну говірку та поспівати. Штани холошні. Воно дуже практичне, тому що воно не пропускає дощ. І якщо лемко-пастух був десь на полонинах чи там оце, ну, так він міг цілий день стояти на дощі. Микола Мошенка зі Словаччини це вбрання успадкував від діда та батька. На цій лемківській забаві чоловік уперше. Каже, у його країні більше 200 лемківських селищ. Чоловік добре знає словацьку та українську. З родиною розмовляє лише лемківською говіркою. Лемки, їх доля — це, може, найтрагічніше плем'я в Європі. Чому? Тому що в 45-му році вони нібито добровільно мусили переселитися до Радянського Союзу. Лемкиня Надія щоразу плаче, коли згадує їхнє переселення. Каже, досі ніхто не вибачився за кривду і поламані долі. Моя душа, моє серце відчувать біль. І всіх нас, лемків, відчувать біль, той, якый мы пережили, як мы всьо лишали, сказали кілько годин, што на фіру влізе, то возьмете. Танцюристи Ольга і Микола виконують лемківський танець «Трясунець». Кажуть, головне – хутко хитати тілом. Треба локтями, головою і ногами. І ногами. Лемки певні, серед українців вони найдружніші. Забава там у нас, спів був, люди віталися. Та то була любов. А то, як ми приїхали, каже, што за люди, каже, то гніваються, то сваряться. Нас ніколи ніхто не сварився. Упродовж двох днів тисячі лемків жили просто неба. Бесідували по-лемківськи, співали і танцювали і неодмінно палили лемківську ватру. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+1. Жена добра, то та жена добра. 1-2 серпня 2009 року в місті Монастириська відбувся 11-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Як і в попередні роки, у рамках фестивалю проводилося хіт-парад учасників, відвідування музею лемківської культури, відкриття та закриття свята, велика концертна програма за участю найкращих артистів України, гостей, аматорів мистецтва, запалення та гасіння ватри, прес-конференція для журналістів. Концертну програму відкрила літературно-музична композиція «Пролог». Лемківська ватра зібрала тисячі краян з багатьох областей України. У ніч з суботи на неділю бавилася молодь. Паралельно з концертом проводилися конкурси на знання історії Лемківщини, лемківських традицій, звичаїв і побуту, бесіди і гумору. У концертах виступали колективи з Польщі та Сербії. 2 серпня на Ватряному полі, неподалік сцени, зранку відслужили святу літургію та посвятили новозбудовану каплицю. А після 12-ї години продовжився святковий концерт. Ввечері на урочистому закритті фестивалю голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Венгринович Олександр Іванович щиро подякував всім за працю, спонсорам за кошти, а глядачів запросив на наступний фестиваль. Шановні гості, дорогі краяни, два дні мы слухали пісні із золотої скрині, лемківські пісні. На мою думку і на думку оргкомітета, здає ся, же наш фестиваль «Дзвони Лемківщини» вдався. Чи буде то підтвердження? Разом з вами мы были серед гір, водичків. Разом з вами мы згадували наш рідний край, нашу батьківщину, Лемківщину. Я, як голова оргкомітету, хочу подякувати тим людям, які так плідно працювали. Я хочу подякувати тут всім лемківським організаціям, які приїхали на той фестиваль. Я хочу подякувати мистецьким колективам, окремим виконавцям, які нас тішили, які нас бавили і які показали свій високий мистецький рівень. Бучацький район на фестивалі представляли народний аматорський обрядово-фольклорний лемківський ансамбль села Підзамочок, керівник Ганна Ковалишин та Зиновій Писарчук, Леся Горлицька, народний аматорський жіночий ансамбль «Вікторія» села Язлівець та ведучі Руслан Крупа та Ганна Ковалишин. На фестивалі можна було оглянути виставки малярства і різьби або придбати їх, оглянути та придбати часопис «Дзвони Лемківщини», «Лемківський календар», тематичну літературу, пам'ятні сувеніри і значки, взяти участь у змаганнях. Протягом років у першу суботу-неділю червня, а з 2007 року серпня, незалежно від погоди, на Ватряному полі звучать лемківська пісня, музика і танці. Вони єднають думки і серця краян та гостей. Місто Монастириська, що на Тернопільщині, тимчасово перетворилося на столицю лемківської культури. Там триває 13-й фестиваль «Лемківські дзвони». На свято приїхало близько 20 тисяч лемків із різних регіонів України і закордоння. Побували на фестивалі і наші кореспонденти. 86-річна Ганна Тиравська приїхала на фестиваль з молодшою сестрою. Каже, в далекі 40-ві вони були ще дітьми, проте назавжди запам'ятали жахи переселення. Бабуся не може говорити без сліз, адже родина мала чималі статки, а радянська влада забрала все і вивезла людей на чужину. Як нас виселили, тоді зайшла ще така група, то ще нашу пасіку ще попалювали ті пчолы, ну, бідні ще то його. А рано знов та облава прийшла, забрали куры. Із Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляшшя упродовж 44-46 років силоміць майже півмільйона людей. Їх розселили по багатьох областях України. Приміром, на Тернопільщині лемків близько 200 тисяч. Однак, куди б не закинула їх доля, лемки свято бережуть свої звичаї і рецепти національної кухні. Ще моя бабуся навчила мене робити отаку плесканку, називалася вона плесканка. Ще є отака мачанка, вона також дуже смачна м'ясна страва, вона з часничком. Картоплі багато, але я хотів І грибів багато. Чекайте, гриби тут є. Ще м'ясо беріть, ще мачанку беріть, м'ясо. Я знаю, але то я м'ясо не годен по цьому. Тернополянка Надія вишиває вже 13 років. Каже, навчилася від прабабці. На фестиваль жінка привезла унікальну вишивану сукню. Такі могли б носити давньоруські княгині.